Tasarımımız bizim insanları incelemekle başlıyor. Aslında şöyle kısaca tanımlayabiliriz. Yani tasarım, designing around human, insanların etrafında tasarlamak. Benim mesela bu pandemi döneminde en eksikliğini hissettiğim şey de dışarıya istediğimiz kadar çıkamamak veyahut da seyahat edememek veyahut da insanları daha az görmekten dolayı ben çok üzgünüm. Çünkü benim işim aslında insanları gözlemlemek. Tasarıma ben gözlemlemekle başlıyorum ve onların davranış biçimlerini inceliyorum. Bu kimi zaman bilinçli oluyor, kimi zaman da bilinçsiz olarak bana data olarak giriyor. Daha sonra bu bir şekilde projelerle ilgili daha da yoğunlaşırken elbette tekrar ön plana çıkıyor. Dolayısıyla benim daha ziyade bir tasarım ile ilgilenirken objenin kendisini değil, o objeyi kullanacak olan kişinin o obje ile olan ilişkisini inceliyorum. Bence her şey oradan başlıyor. Çünkü onu kullanacak olan, bu bir ışık olabilir, bu bir bildiğiniz mobilya olabilir, bu bir yani aplikasyon olabilir, her şey olabilir. Şeyin hiçbir farkı yok. Tasarım tipinin bence hiçbir farkı yok. Hepsinde bence en önemli olan insan davranışını incelemek. Şöyle diyeyim, çok katkısı oldu. Sanıyorum değişiklik her zaman için insanı çok tazeleyen, yenileyen bir şey. Özellikle de meraklı bir yapınız varsa. Tabii bu genel olarak bir insan için değerlendirme olabilir ama bir tasarımcı için zaten kültürlerle ilgilenmek bence çok önemli bir şey. Yani her kültürün kendine özgü bir değeri var ve o kültürün, yine bir evvelki sorunuzun cevabına geleceğim, aslında bir davranış biçimi var. Dolayısıyla da bu beni zaten tasarım anlayışım için çok etkiledi diyebilirim. Ama bunun yanı sıra şimdi ben Ankara'yı çok severek Ankara'da büyüdüm ve tabii ki kendi köküm Türk'üm ama tasarımla ilgili bütün benim hayatımı çok etkileyecek kısım İtalya'da gerçekleşti, Milano'da gerçekleşti. Burada tasarıma bakış açısındaki insanın vizyonunu geliştiren bir dönem oldu benim için ve tasarıma bakış açım çok değişti. Yani tasarıma anlayış biçimim çok değişti. O açıdan bana çok etkisi oldu. Sonra bir de bir Amerika dönemi var. Aslında farklı açılardan da bahsedebiliriz. Yani insanın hayatı bir, işte meslekle ilgili öğrenimleri iki, bir de mesleğin aplikasyonları ile ilgili bu üç farklı ülkenin yaklaşım biçimleri ve işleyiş biçimleri. İtalya'dan başlayacak olursak, İtalya'da bir tasarımcı, yani ben oradayken ve orada yaşarken şimdi de hala da pek çok İtalyan müşterim var. Onlarla da çalışıyorum. Şimdi biz tasarımcı endüstrilerle çalışıyor. Endüstriyi yönetenlerin, yani üretici sahiplerinin tasarımla olan bağlantısı beni çok etkilemişti. Yani bir üretici diyelim, bunun en başındaki adam ve işte onun altında şu bu ve en sonunda bir tasarımcıya gidiş de siz tasarımcı sen de bana bir şeyler yap diyen hiyerarşik bir düzen değildi. Tasarımdan çok iyi anlayan endüstrinin başındaki insanlardı ve birlikte karar verebilecek yetisine de sahip insanlardı. Yani bir brief'i birlikte oluşturmak isteyen, yani böyle benim ihtiyacım var ama hangisi sence doğru olur diyebilecek endüstrilerle çalışabildim. Dolayısıyla bu bana çok şey kattı. Şöyle her tasarımcı için bu şahane bir şey. Çünkü diğer örneklerde, diğer farklı ülkelerde çalıştıktan sonra bunun müthiş bir pozitif değer olduğunu daha doğrusu sonradan anladım. Bir de şöyle bir şey var. Yani belki İtalya daha lüks tüketime yönelik. Yani en güzel mobilyalar, en güzel objeler, işte en güzel aydınlatma elemanları, en güzel halı, yani ve bunun belirli bir marj üstü tüketimine açık ürünler. Mass production
O açıdan düşünecek olursanız yani bir diş fırçasının tasarlanmış halini orada görmek daha az mümkün idi. Şimdi her şey değişiyor yani ama ben kendi deneyimlerimden bahsedecek olursam bu böyle değildi. Dolayısıyla da orada da öyle bir niş var. Ya sizin çalıştığınız firmalar belirli yani ne kadar işte 100.000'ler de satsalar bu günde 100.000 adet değil. Dolayısıyla da farklı bir market. Şöyle diyelim, bu sadece Türkiye ile bir karşılaştırma yaparsak bu Türkiye'ye haksızlık olur. Çünkü İtalya ile hangi ülkeyi karşılaştırırsanız bence İtalyanlar önde gidiyor. Ama bunun çok bence bariz bir sebebi var. Yani İtalyanlar Rönesans geçirmiş. Bunun etkisi yani kaliteyi anlamak, güzeli anlamak, estetik değerlerini ön plana çıkarmak. Yani estetik derken sadece güzellik anlamında anlamayın ki bence o bile yeterli ama bu kullandığın, senin etrafını çeviren her şeyin bir sana katkısının olabileceği bir değer. Atıyorum üstüne çektiğin işte blanket aklıma gelmedi. Örtünün o kumaşın kalitesinin işte tenine dokunuş biçimi bile bence önemli bir değer. İlle de onun üzerinde çiçeklerin, böceklerin olması değil. Yani hissiyat çok önemli. O hissiyatın edebiyatta olsun, görsel sanatlarda olsun her şeyde müthiş gelişmiş olması elbette bugünün tasarım anlayışında çok büyük etkisi var. Kaldı ki tasarımcı ile olan ilişkilerinin böylesine gelişmesinin de farklı sebepleri var. İşte 60'lardan itibaren endüstrinin gelişmesi, endüstride en büyük üretimini yapan bir takım firmalar. Bu firma mesela Olivetti, işte Olivetti'nin başındaki adamın vizyonunun geniş olması ve daha o zaman Sotsa'sı yanına alıp bak kardeşim gel senden kompütürler yapacağız, işte typewriter'lar yapacağız ve insanlara ulaşabileceğiz demesi diğer bütün endüstrilere de çok güzel bir örnek. Bunu örnek alan diğer firmalar da bu şekilde gelişiyor diyebilirim. Bir diğer husus da çoğu firma aklınıza ne gelirse, isterseniz B&B deyin, isterseniz Teknogym deyin. Yani ne aklınıza gelirse. Dediğim gibi bunun gelişmesinin başındaki hikayesi zaten veyahut da Valentino diyelim. Adam terzilikten geliyor. Yani bu işi anlayarak büyüyor. Bu işi gerçekten ihtiyacının neler olduğunu bilerek kendini geliştiriyor. Firmasını kuruyor. Ondan sonra işte etrafında bir ekip oluşturuyor. Dolayısıyla bütün endüstri sahipleri gerçekten kendi konusunu çok iyi bilenler. Tasarımcı ile de konuşurken zaten siz kendinizi aynı frekansta anında hissedebiliyorsunuz. Yani eksikliklerin neler olduğunu, olabileceğini. Şimdi tabii bu çok büyük avantaj ama dediğim gibi belki çok niş bir sektöre odaklı idi. Yani ben hep idi diyorum çünkü şu son birkaç senede bütün dünyada çok farklı konuma doğru gelişiyor. Türkiye'ye bakacak olursak, Türkiye'nin endüstrisi yani bence muazzam. Hiçbir yerde görmediğim kadar harika fabrikalar var. O fabrikaları yönetenlerin müthiş çalışkan olduğunu, müthiş iş bilinci olan bir sürü fabrika yöneticileriyle tanıştım. Bunlar çok olumlu değerler. Ama şu var ki bizim tasarım geçmişimiz çok kısa. Yani tamam 80'lerden beri Türkiye'de belki tasarımcı yetiştiriliyor. Ama endüstri buna hazır değildi. Yani neden? Çünkü endüstri üçüncü üretici olarak çalışıyordu. Yani Bosch'un işte fabrikaları Türkiye'de, işte Fiat'ın fabrikaları Türkiye'de. O endüstriler için çalışan, yani o markalar için çalışan endüstrilerimiz oluştu bizim. Bu ne demek? Başkalarının teknolojik direksiyonlar doğrultusunda ve istekleri doğrultusunda bizim üretim yapmamız. Şimdi bu bizim için aslında müthiş olumlu bir şey. Çünkü nasıl üretileceğini öğrendik. Alman gibi katı disiplini olan bir ülkeye hizmet edebildik, servis verebildik. Bu ne demek? Müthiş kaliteli üretim yapabilmeyi öğrendik. Bunun gibi işte bu modada, tekstilde olsun, işte bilmem nerede olsun, otomotivde olsun hepsinde biz bunu çok güzel becerdik. Becerdik. Ondan sonra dediler ki yani bir dakika ya biz hep yapıyoruz ama başkaları için yapıyoruz. Hop ben kendim de üretim yapacağım. Kendim üretim yapmaya başlıyorum diyenler tasarımcı
ile çalışmayı henüz bilmeyen endüstriler. Buna çok şaşırmamak lazım. Yani çünkü her şey bir sindirim dönemi istiyor. Dolayısıyla da bizim endüstriler de hemen kendi üretimlerini yapmaya başladılar ama ne oldu? Orada bir rekabet yapamadılar. Ne Türkiye'de yapabildiler ne de bunu global olarak yapabildiler. Eksiklik, tasarımcı ve bizim farkımıza varıldı. Şimdi dolayısıyla da sizlerin geleceği çok güzel, çok parlak. Çünkü gerçekten buna ihtiyacının olduğunu, bunun bir herkesin kullandığı katma değer olduğunun farkına en nihayet biz biliyorduk da onlar bilmiyordu. En nihayet onlar da bunun farkına vardılar. Dolayısıyla şimdi bir de burada ne var? Tasarımcı çok heyecanlı. Bir an evvel bir şeyler yapmak istiyor. Endüstri de bundan faydalanmak istiyor. Şimdi bizim burada kendi konumumuzu sıkı bir şekilde kendi konumumuzu çok iyi korumanız lazım. Yani çünkü ben çok karşılaştım. Yani işte bizim yeğen de iyi çiziyor işte grafiği iyidir falan ona da yaptırırız. Buna izin vermeyin. Konumuzu iyi tutun. Gelelim Amerika'ya. Amerika ise bambaşka bir ülke, üretim yeri ve tüketim yeri. Şimdi Amerika'da ne var? Amerika çok büyük bir ülke ve zengin bir ülke ve üretim gücü çok olan bir ülke. Yani çoklukta birinciler fakat ne tasarım anlayışları var ne de kalite anlayışları var. Şimdi bunun büyük sebebi de aslında yani sadece ihtiyacı karşılamak ile gelişen bir üretim bilinci. İhtiyacı karşılamak, onun için yani adamın eline aldığı bu işte herhangi bir seramik kabın seramik olmasının önemi hiç yok. Yani içine kahve giriyor mu? Giriyor. Yeter. Hani bunu sıcak tutacak mı, tutmayacak mı? Veyahut da işte kulpundan elimden kayıp kaymayacak mı? Kulpunu tuttuğumda elim yanacak mı, yanmayacak mı? Yani bunlara gelene kadar epey bir dönem geçiyor. Burada da ilk uyanışı yaptıran aslında işte Apple gibi firmalar. Çünkü mass olarak insanlara ulaşılabildi ve onun sadece paketini açmanın verdiği hazzın tasarımdan kaynaklandığını yavaş yavaş insanlar anladı. Buna gelmeden evvel öyle yani bu büyük corporate'lerde müthiş bir rahatlık var. Yani binlerce insan çalışıyor. Belki işte yüzlerce tasarımcı, yüzlerce mühendis çalışıyor. Ama katkılarının olduğunu hissetmediğiniz bir sürü de ürün çıkıyor. Buna aslında protesto olarak çıkan startupların verdiği devinim ile bu endüstri de tamamen değişiyor şu anda. Yani aslında böyle şeyleri yaşayabildiğim bir dönemde burada olmak benim için de çok enteresan oldu. Dolayısıyla hem halkın bilinci artıyor hem de gerçekten farklı bir şeyler yapılabileceğinin ve bunun sadece çok büyük endüstrilerin, corporate'lerin arkasından çıkmayacağını gösteren bir bilinç gelişiyor. Ve ben bu 3 ana ülkede çalışıyorum. Bu 3 ülkede de kimi zaman aynı temada proje yapıyoruz, kimi zaman birbirinden çok farklı projeler yapıyoruz. Startupları Amerika'da, onlarla birlikte çalıştığımız projeler Amerika'da daha çok, diğer ülkelerde bu yok. İtalya'da mesela hiç yok diyebilirim. Türkiye'de mesela daha fazla buna ilgi var. Çünkü Türkler bu konuda çok daha girişimcidir. Ve her bir konuya, asıl sorunuzun cevabına geleceğim, her ülkenin yaklaşımı çok farklı. Yani kültürlerin yaklaşımı çok farklı. Siz aynı temada bana proje verin. İşte buna hem Türk'ün yaklaşımı çok farklı. Ona bir yerde bir ürünü yapıyorsunuz, tasarlıyorsunuz ama arkasından neler gelmesi gerektiğini paylaşmanız gerekiyor. Yani İtalya'daki müşterim benim zaten bu ürünü alır, bir güzel paketini yapar, bir güzel bir mağazaya koyabilir, bir güzel bunu işte atıyorum web sitesine koyabilir eğer online olacaksa. Bunun güzel bir fotoğrafını çeker, bunun yayılması için elinden geleni yapar. Yani sadece ürünü kendi teknolojisinin maksimumunda geliştirmek, bitirmekle kalmaz ki bu konuda çok beceriklidir. Yani su gibi akıp gider. Ne Türklerde ne Amerikalılarda bu beceri henüz yok. Yani bunun bir 360 derece olduğunu, sadece ürünü tasarlamakla bitmediğini, bunun dediğim gibi alıp hangi
mekanda nasıl teşhir edileceğinden tutun, nasıl tüketiciyle buluşacağını, nasıl bir paketinin olması gerektiğini vesaire vesaire gibi tam bir paket olarak nasıl olması gerektiğini anlatmanız gerekiyor. Kimi zaman bunu uygulayabilen becerikli, vizyonu geniş endüstriler var, kimi zaman yok. Aynı şey de Amerika için geçerli. Şöyle, ben trend lafını galiba hiç sevmiyorum. Çünkü tasarımcının kendisinin zaten trendi yarattığını düşünüyorum. Yani biziz onu yaratanlar. Ama şu var, biz geleceği tasarladığımız için bizim bu konuda çok geniş bir bilgi sahibi olmamız lazım. Yani burada ben falcılıktan bahsetmiyorum tabii ama teknolojiyi çok iyi takip etmemiz lazım ki neler yapabileceğimizi, hani bugün olmasa yarın yapabileceğimizi, neler yapabileceğimizi bizim bilmemiz lazım. Materyallerin nasıl geliştiğini, gene teknolojiyle birleştiklerinde neler olabileceğini bizim bilmemiz lazım. Yani ben burada sarı bu senenin rengi, mor bu senenin bilmem nesinden bahsetmiyorum. Yani bunlar bizim için çok yüzeysel bilgiler, öyle diyelim. Ama gene işte siz davranış biçimleri, bu şey için çok güzel bir örnek değil mi? Yani pandemi arkasından işte herkes müthiş varsayımlarda bulunuyor. Ben öyle görmüyorum. Çünkü yarın ne olacağı namağlum olan bir yaşam içerisinde olduğumuzu biz yeni anladık. Ama bununla birlikte bizim ne kadar esnek olmamız gerektiğini de anladık. Yani adaptasyon gücümüzün çok kuvvetli olması gerektiğini, aksi takdirde yaşamla mücadele etmemiz gerektiğini anladık. Bunun için yani yaşamımızı düzenleyen, etrafımızı saran her ne varsa bunların fluid olması gerekliliğini hissettik. Şimdi dolayısıyla da işte hani bir trend ise adı, bunun evet ortaya çıkacağı aşikar zaten. Yani bu tarz bir yaşamın zaten ona çok başlamıştık. Yani o da başka, çünkü eskisi gibi değil mi? Hani ofise git işte sabah 9 akşam 5 falan. Hayatımız zaten, yani hele bizim yaratıcılıkla uğraşan sektörde çalışanların hayatları herhalde hiçbir zaman için öyle olmadı, olmamalı da. Ama yani zaten yaşamımız öyle değil miydi işte? Elimizde iPad, telefon, işte laptop, bir yandan yatıyoruz, bir yandan çalışıyoruz, bir yandan televizyon seyrediyoruz, bir yandan onu yapıyoruz. Yani müthiş böyle birbiri içine geçmiş işlevselliklerle dolu bir yaşama zaten başlamıştık. Bu pandemi onu daha da hızlandırdı. Dolayısıyla da mesela bundan sonraki çıkacak olan yaşam tarzının bunu iyice altını çizeceğini düşünüyorum. Ama buna herkesin bakış açısı çok farklı olacaktır. Yani Ahmet'in, Mehmet'in, Defne'nin bakış açısı daha farklı olacaktır. Kimisi daha bunu bile katı görebilecektir. Kimisi yani işte bu böyle olacaktır diyecektir. Belki kimisi bunu daha da geçişken olabileceğini vurgulayacaktır. Ama bana göre trendler, dediğim gibi yani tasarımcının olan koşulları nasıl değerlendirmesiyle ortaya çıkardığı bir sonuç. Şöyle, şimdi kültürel değerler, siz hepimiz zengin bir kültürden geldiğimiz için benim için çok önemli. Ama sadece kendi kültürümünki değil. Yani Doğu kültürü de beni çok etkileyen bir kültür. Batı'nın geçmişi de beni çok etkileyen bir kültür. Ama dolayısıyla ister istemez gelenekleri öğreniyorsunuz ve bunlar sizin hayatınızda bir şekilde yer ediyor. Bu gelenek, görenek, ananeler o kadar değerli ki, çünkü bunlar yılların birikimi ile oluşan davranış biçimleri, kullanılan objeler, bir endüstrinin ihtiyacı olarak doğan şeyler değil. Gerçek yaşamın sizi koşullandırarak ortaya çıkan hem davranışlar hem de yani işte ürün derken bu sanattan tutun kullanılan objelere varana kadar her şey. Onun için bunları bilmek bir tasarımcı için bence çok önemli. Ama şimdi bana bir proje geldi, bir brief geldi. Hadi bakalım, bir dakika bizde neydi, ne vardı diye değil. Yani o zaten onu yaparsanız o çok yapay olarak ortaya çıkıyor. Bunu siz sindirmiş olmalısınız ki size geri dönsün ve sizin yapacağınız projede bir şekilde etkili olsun. Bence çok önemli. İlle de yani geçmişi bilmek çok önemli
bugünden etkilenmek ama geleceği de tasarlamak lazım. Şöyle, bir tasarımcının sol ve sağ beyninin çok gelişmiş olması gerekiyor bence. Lobların, yani daha doğrusu beyin diyeyim. Çünkü ikisini de çok kullanıyorsunuz. Çünkü sizin zaten duyarlı olmanız gerekiyor. Yani başka türlü tasarım yapmak bence mümkün değil, ama onunla başlayıp sonra bir sistemin içine oturtmanız gerekiyor. Çünkü takım gerçekler var ve bu gerçekleri göz ardı etmek mümkün değil kendi mesleğinizde ve de çok güzel aslında. Yani çünkü öbür türlü hiçbir zaman için kendinizi sınırlayamıyorsunuz. O başladım böyle gidiyor. Halbuki sistemin içerisine sokmaya ihtiyacınız olduğundan dolayı bunu bir takım matematiksel değerler doğrultusunda geliştiriyorsunuz. Her ikisi de. Var da benimle ilgili değil, müşterimle ilgili oluyor. Yani tasarım prosesinde benim problemim olmuyor, ama bir müşteriyi, mesela şimdi yapmakta olduğumuz bir projede vermiş olduğumuz işte 3 boyutlu çizimler, her şey, bütün üretim teknolojisi, şusu busu. Ama biliyorsunuz bu genelde sizin verdiğiniz gibi kalmıyor. Bu çok normal bir şey. Bunda da ısrar etmeyin. Ama fikrinizin arkasından da kesinlikle geri çekinmeyin. Neden ısrar etmeyin diyorum? Çünkü adamın teknolojisi buna müsait değil. Orada bilmem ne vidası yerine bilmem ne vidası kullanıyor. Tamam. Dolayısıyla benim aslında en keyif aldığım süreç bu. Yani negatiflikten önce pozitifliği bahsedeyim. Hani böyle işte o pimpon topu gibi gider gelir o çizimler. Yaptınız, bitirdiniz. Onlar da bunu yapabilecek şekilde, ama dikkat etmeden bazı şeyleri değiştiriyorlar. Onların gözünde hiç olan bazı bu küçük detaylar aslında tasarım yapan şeyler. İşte bilmem nenin etiketinden tutun öbürünün vidasına varana kadar bazı konularda müşteriye bunların önemli olduğunu anlatmakla geçirilen vakte üzülüyorum bazen. Bir de dediğim gibi bazı ülkelerde, bazı müşterilerde, bazı işte endüstrilerde neyse, ürün harika çıkıyor ama bunu sunmasını bilemiyorlar. Bunu lanse etmesini bilemiyorlar. Bunu orada öyle bırakıyorlar. Yapılması gerekenin neler olduğunu onlara izah ediyorsunuz. İnanılmaz bir çaba gerektiriyor. Aslında bu konuda ben çok böyle strict bir şeyim yok. Mesela benim yanımda tasarım okumamış birisi var. Yani ve öyle bir proje için başlamıştık. Yani benim için onun bilmem ne okulundan mezun olup olmaması önemli değil. Önemli olan gerçekten meraklı olması, gerçekten ilgili olması, gerçekten yani konuyu kavramak istemesi. İlle de orada çizgi çizmek veya bilmem ne yapmak değil önemli olan. Zaten bir tasarımcı için bu böyle olamaz yani. Ama tabii ki must'larımız var. Yani işte çok iyi işte kompütere hakim olacak. İşte tasarımın geçmişini bilmeniz lazım. Yani tasarım tarihini, tasarımın kültürünü bilmeniz lazım ki üzerine bir şeyler ekleyebilirsiniz. Keşke bunları bilebilseler ama ondan artık öyle bir beklentim kalmadı. Yani mesela burada da bazen lecture'lar veriyorum belirli üniversitelerde falan. Bırakın Mario Bellini veyahut da işte Ettore Sottosa'sı falan. Yani adam atıyorum yani Stark dediğim vakit beyzbol oyuncusu mu diye bana bakıyor. Yani hiçbir geçmişi bilmemek bence biraz acı oluyor. Bunlar olsa tasarıma bakış açıları çok daha farklı olur. O zaman ben de daha çok katkıda bulunabilirim. Birlikte çalışırken o da bana daha çok fazla katkıda bulunur. Çalışma aralarımda şeyi kullanmamaya çalışıyorum. Ya ben müzik dinlerim. O müziğin de çok baskın olmaması. Yani genelde kendi kendimle kalabildiğim vakit ben çok verimli olabiliyorum. Dolayısıyla da etrafımdakilerden kopmam gerekiyor. O zaman çok verimli olabiliyorum. Ara verdiğim vakit keyif yapmasını seviyorum. Yani işte ofisteyken, ki maalesef Mart'tan beri ofisimize gidemiyoruz. Arkadaşlarımla, yani bizlerle çalışanlarla sohbet etmeyi, keyif yapmayı, işte kahveleri içmeyi seviyorum. Onun dışında kaçınmaya çalıştığım her türlü bilgiyi takip etmek, öyle diyeyim. Şimdi de süper yemek yapıyorum.
Beğendiğim tasarımcı yani hem çok var hem de açıkçası yani şunu yapmış bu bunu yapmış diye değil ama daha çok ürünlerin kendisinden ziyade yaklaşım tarzlarını beğendiğim, en çok beğendiğim Brulek Brothers var. Beğeniyorum nasıl işlediklerini, nasıl çalıştıklarını, yani bir projeye nasıl yaklaştıklarını. Çıkan her ürün harika, ay tamam o değil, yani zaten o değil bence. Onun için onları beğeniyorum. Elon Musk.